Вы ў жывым эфіры. Серьезно? Не может быть. Ну, пошли какие-то обновления. Працуе кого-нибудь? У мяне дык пайшла. Добры дзень, шаноўныя гледачы. Арт-сядзіба онлайн вітае вас. Сёння мы сабраліся з маім госцем Зміцерам Вайцюшкевічам, з нашым госцем Зміцерам Вайцюшкевічам па такой цудоўнай нагодзе. 2 лістапада у канцэртнай зале Мінск адбудзецца юбілейны, можна так сказаць, юбілейны канцэрт 25-годдзя творчага шляху Зміцера Вайцюшкевіча. Нарэшце мы 25. 25 год, чвэрць стагоддзя. Зміцер, адразу першае пытанне. Канцэртная зале Менск, сядзячыя месцы. І вы такі імпазантны мужчына, як кажуць шматлікія карыстальніцы І карыстальнікі і карыстальнікі сайту «Савецкая Беларусь». Ці лічыце вы сябе, Кажуць такое, правда? Кажуць так, беларускім Стасам Михайловым, як многія вас лічаць з тых, хто прысутнічае тут у пакоі? Вот ты меня, конечно, ну, я не думаю про гэта, так як бы Стаса я асабіста не ведаю. І дзякуй Богу. І Саладуха як бы любіць на яго ўвесь час спасылацца. Не, я цябе такім не лічу. Вот так, калі так проста адказваць. Але вас же любіць Любяць, так шмат каго жанчыны любяць. бальзакаўскага ўзросту. Ну, і маладыя таксама Маладыя, любяць. Ну. І старэйшыя яшчэ за бальзакаўскі ўзрост. Таму вот народныя, трыжды народныя артысты, кажа там Глеб Лабадзенка, у нейкім сэнсе, ну, калі кажуць, хай будзе, і, в прынцыпе, дзеткі прыходзяць на канцэрты, я як бы стараюся шырока працаваць. Не толькі вот лишь для тебя, родная. А кого вы можете назвать родной своей? На кого хотелось бы быть подобным? Ну, Не-не-не, родной, вот, лишь для тебя родная. А, Вы зараз ужили это. Жонка, ну, Жонка. моя, ну, кто еще? Дочка моя. Вось, ну, там, что вам еще? Имены, явки, пароли? Будь ласка, калі вы тройчы народны, да, это что, Отец, Сын, Святы Дух? Не-не-не, это просто Глеб, это пытанне трэба задаць Глебу Лабадзенку, як Глеб, ён мяне калі так ты нас глядзіш, скажы, будь ласка. абазваў, і не один раз ужо. Ну, і, відаць, гаворка ідзе пра тое, што мы уже напрацавалі там некаторыя музыкі беларускія уже названне народнае, хаця мне да гэтага звання ні горача, ні холодна. Вось, галоўнае, што білеты прадаюцца на канцэрты, я вельмі этому рады. Дарэчы, вось пра канцэрт. Вялікі канцэрт, это значыць два аддзяленні з антрактам, три аддзяленні. Што будзе ўвогуле на канцэрце? Чаго чакаць нам? Вот я не магу сказаць наконт антракту, таму што ёсць пытанні з залам, ёсць пытанні, пакуль гэтых людзей загнаць, якія купяць квіткі, потым яны пойдуць паліць папіросы, піць каньяк, потым другая частка пачнецца з апазненнем, ўжо там на паўгадзіны, можа, не варта, можа, зрабіць так ўсё ж такі на дзве гадзіны, а таму, каму трэба будзе выйсці на хвіліначку, могуць сабе там, зала вялікая дазваляе это зрабіць, таму пра антракт не магу нічога сказаць, пакуль вот, жадання рабіць антракт няма. Што будзе на канцэрце? Будуць госці, пра это мы казалі, будзе Олег Хоменко, будзе Ксения Минченко, і ёсць такая ідэя, ну, караоке народнае не зусім, ну, народ, вот это званне, так, как бы, так званне, Чаго ж пацверджанне народнага, то бок это некая частка публікі выйдзе на сцэну і заспявае песню на верш Владимира Некляева «Падранне». Лірычная песня, абсалютная пра ў доме адчынены дзверы для ўсіх выпадковых сяброў. Я ўсё спадзяюся і веру, што зойдзе аднойчы любоў. Падранне, падранне, там дзе зорна і так далей. Записывайте тэкст. Так, можна перакласці на ангельскую мову, і тады адразу ўсё пачне... У мяне ў маім жыцці быў такі выпадак, што вот, калі пісалася эта песня, я перакладаў эту песню для адной вельмі прыгожай парыжанкі. Паколькі я па-французску не дужа, а па-ангельску яшчэ штосьці мог. Па-французску толькі «Шерше ля фам». Не, шмат што пасля ўжо такі на мяне навучыла, але перакладаць усё ж такі не змог. Таму я пераклаў, і мне падалося вельмі так, неяк так магічна. Ты спяваеш тэкст, ну, нармальна, а калі перакладаеш, ён па-іншаму пачынае для цябе самога вот, як бы так, На цябе, ну, карацей, цікавая магічная рэч, раю усім заняцца, взять любимую песню і перакласці на якую-кольвек іншую мову. Пажадана не блізкую такую, а трошкі далёкую. Вось, Зміцер, вы «Подними мяне понад зямлёй», напрыклад. Let me Let me Что там дальше? Sing from the bottom of my heart. Вот, for example, you know what I mean. Так, пра Хаменку вот згадалі. Пра Хаменку. Пра Хаменку. Значыць, як нам вядома, данеслі птушачкі. Творчы шлях менавіта пачаўся з «Палацу». Ну, такі сур'ёзны. Сур'ёзны. Тады это было не сур'ёзна яшчэ. Тады это был дворец кукурузных палочек. Ну, да. І ніхто не думаў, там, як бы, што будзе аж такі вельмі імклівы ўзлёт кар'ерны і ўвогуле, і грошы паперлі, як дурныя, думалі, што это ў 94-м мы 100 баксаў зарабляем. Гэта ж было А ў 100 баксаў, да. 99-м это ж мы будем просто мільянерамі. Для тых, хто не ведае, в 94-м, здаецца, 30 даляраў быў сярэдні заробак па краіне. Ну, я тебе скажу, я был еще в 93-м году студентом, и 20 баксов мне хапало для полного счастья. Это я не ведаю, что мы там пили, там, ну, по ресторанам дакладна. Я боялся ходить. Спирт, рояль. Ну, я не памятаю еще. Мы памятаю, талоны были, и мы на талоны набывали гарэлку, и там всякие всякие ликеры, то, что было в белорусских тогда, этих крамах. И вот это вот спажывалі без фанатызму. Без фанатызму. Але як вось это адбілася спажыванне ў тым ліку на творчым шляху? А вось «Палацу» 92 года, да, вось 2017 года нарэшце канцэртны зал. Ну, это уже ж не нарэшце. Не нарэшце, ну нарэшце праз некаторы, будем казаць. Нарэшце. Нарэшце. Нарэшце мне. Вось як ён развіваўся? Вось, калі прааналізаваць это вось, ну, фактычна прайшло два цыклы як сонечных. Две хвалі Две хвалі. З по кропкі теорії А Франка. у кропку, у пункт Б. Ну, нічого такого, просто звичайная справа. Там прайшло некалькі, там, пару десяткаў гадоў, а апошні канцэрт быў, по-моему, 8 гадоў, 7 гадоў назад, ці 8 гадоў, майму языку было паўгады. То бок, Это вы маеце на увазе вялікі такі канцэрт, мой сябра Анёлак быў у тым самым зале. Вось. Просто як бы это там забароны, это все трошки паўплывала, але я шмат дзе ездзіў, але вельмі рады вяртанню да роднай публікі, якая уже засумавалася, таму што там, ну, ёсць шмат пытанняў, звязаных менавіта з тым, што людзям патрэбна, яны не будуць доўга хадзіць у падзямельныя нейкія мерапрыемствы, так што андерграунд, ён так недоўга жывы. А вось патрэбны нармальны зал, дзе каньячок, дзе ёсць сялёдачка, дзе ёсць вось Чырвоная эта рыбка. Чырвоная рыбка, чарга за дыскамі, гэтыя п'яныя спрацоўнікі сцэны, якія там, это савецкая карацей, ностальгія. Казамінская, так. А там апошні момант не адбудзецца нешта пажарная, нейкая сігналізацыя? Ці Ну, там па-першае, удзельнікі Лемплікоты? Вайцюшкевіч паенька. Ён Серьезно? хороший, лагодны, уже философ стал, уже у философа уже, не, уже такой небяспекі. Философ небяспекі? Не, я не маю такой небяспекі. Добра. Слухайце, ну вось, глядзіце, быў Брутто. Брутто. Не, мы не будем про их творчесть сказать. Врутто. Врутто, это правильно. Лявон выступаў зараз, вялікі, і яшчэ будзе канцэрт, сёння анансавалі Крамбамбуля. Быў народны альбом 20-годдзя, таксама праходзіць. Цяпер адліга вяртаецца, цяпер Вайцюшкевіч. Адліга вяртаецца? І наколькі яна будзе яшчэ? Ну, я табе не магу сказаць. Па-першае, я ж не ведаю, што ў галаве, там, у каго, самі ведаеце каго, гэта раз, ці у галавах тых, хто там прымае нейкія рашэнні. Я рады магчымасці, вось так, о, глядзіш, Я гарбату. інтэлігентны чалавек. Я рады магчымасці, і ўжо пасля тых, бо, напрыклад, год назад Уявіць сабе, што будзе вялікі зал, было немагчыма. Гэтыя падпольныя канцэрты, это вот літаральна было учора. І это все там страхи, это все там тэлефанаванні нейкіх духаў, потому что як бы конкретно нават баяцца некаторыя представить. Альбо некая цётка прыходзіла калісьці нават у Дом Москвы, там трясла корочками: «Да я вас тут», і так далей. Таму Хлебными корочками? Нейкімі хлебными корочками, хлебными карточками. Я просто, ну вот, ловлю гэты момант кайфу, калі это можна там, ну, адказнасці, таму што ўсё ж таки хацелася, каб это адбылося. Ужо і так, як сапсавалі настрой, ужо не сапсуюць. Уже нормально все, уже привык. Адзінае, шкада ж публікі, потому что яна поверит в этого хорошего хлопца, соловья белорусской эстрады, кота, баюна, и кто там яшчэ там. А раптам раз — и облом там. Это ж, Спокусника. Ну, это уже вы тут сами себе вырашаете. Здорово. Іван не хворай. Добра, народны альбом быў 20 гадоў, ужо ўзгадваў сёння. І у 2000, я так палічу, 20 годзе будзе юбілей альбому «Я нарадзіўся тут». Мама. Ці што будзе нейкі канцэрт? Плануецца? Размаўлялі вы з Лявонам і кампаніяй? Я не ведаю, што будзе ў 20-м годзе. Ведаеш, мы кажам, што год назад было так, а ў гэтым годзе так. Што будзе ў 20-м годзе, ніхто не ведае. Дай Бог, мы будзем жывыя, дай Бог, будзем таленавітыя, будзе жаданне вось зрабіць такі альбом, таму што ўсё ж такі і, ведаеш, якраз такі пра гэтыя супольныя музычныя праекты хацелася б сказаць, што а за 20 гадоў то як бы больш моладзь-то нічога толком не представила, не предъявила, не плюнула ў твар Вольскаму и Войтушкевичу со своими проектами Не посмели? супольными. Не посмели? Не, я думаю, что При час- живых-то Вольским и Войтушкевичем? Ну, а я еще молодой, между прочим, мужчина. Сколько вам? 46, я лічу, што я памятаю, калі Вольскаму было 46, я яму ўвесь час тэлефанаваў на дзень народзінаў і віншаваў яго з юбілеем. Ён гаворыць: «Мне толькі 46!» А потым раз — уже 50. У меня есть такі сябра, якому заўсёды 49. Не, ну я в данном выпадку что тут хаваць. Кажут, кто-то написал в комментах: «Раскабанел». Я 10 гадоў як раскабанел і хожу апошнія 4 гады ў тренажерный зал. И чем вы Так что занимаетесь? мужчина в самом расцвете. Кроссфитом? Не, я хожу, просто попу качаю. До Аракеляна? Не, я сам себе, я пару гадоў хадзіў да інструктара, а зараз вырашыў, што ўжо хопіць карміць інструктараў, можна как бы спакойна займацца уже по сваім тэхналогіям. І што вы параіце вось тым людзям, якія хочуць сачыць за сабой, весці здаровы лад жыцця? Хорошее пытанне, класнае гэта, цікавае пытанне. Па-першае, трэба вывучыць сябе самога, вывучыць свае хібы, свае плюсы, свае жаданні. Вось, калі ты ведаеш, што вот, табе галава баліць пасля ўчарашняга, значит, мусіш як бы так вот этим са сваімі там пытаннямі там, алкагольнымі нейкім чынам іх прааналізаваць і, ну, пасябраваць, скажем так. С алкоголем? Не с алкоголем, а с анализом сябе в этом процессе, калі так. Тое самае тычыцца спорту. Я хадзіў шмат басейн, мне вельмі падабаецца, зараз просто няма часу на басейн. Вось трэба шмат доўга сохнуць, это всё як бы. Но это самая классная профилактика для... И мед! Бассейн с мёдом. Я просто недавно сяброўцы позвонил, я кажу: «Ты мед, я сено». Говорит: «Ну ты как дедушка говоришь». Вось, таму, калі хочаце, конечно, могу как дедушка. Бассейн — это вельмі классная для спины и для, вот, як бы, і не патрабуе шмат нейкіх фізічных практыкаванняў. Ты просто плывеш, только, ну, трэба некаторы час плыць, не просто там, як говно в проруби, барахтаться, а трэба все ж таки, ну, там, километр свой проплывать, пожадана регулярно. То самое тычыцца залы. Калі ты ходишь раз в месяц у зал, то будет все болеть, и это как бы радости такой. А так, ну, если еще лазня, на лазню так само, ну, калі лазня нормальная, безалкогольная, ну, можно... Ну, это складана уявіць. Чаму? Абсолютно нормально. Не, ну, парилки — это грех, и увогуле вакол парилки. Там, дзе ходзяць, паряцца і п'юць піва адначасова, это як бы не до конца на здароўе. Трэба гарбатку лепш. Гарбатка, вадзічка, квасок. Добрая кампанія таксама вельмі важна. Паўсюль важна добрая кампанія, таму калі пытанне вот так доўга адказу пра «Я нарадзіўся тут», дай Бог, все будуць жывыя, дай Бог, будзе такія магчымасці, каб это спакойна. Ведаеш, народны альбом таксама патрабуе выступу, напрыклад, тым самым Ракаве на вялікім пляцу, ці хоць бы ў Доме культуры. Я думаю, что в этом есть таксама нейкі такі магічны сэнс. Вось тое самае тычыцца і «Я нарадзіўся тут». Карацей, калі мяне Вольскі зараз і вас чуе, каб ён уже падумаў пра тое, каб в 20-м годзе зрабіць юбілейны канцэрт. Слухайце, Пішуць там ці не пішуць? Пішуць, пытанні ўжо ёсць там некаторыя. Я хочу вось пра што казаць. Пра ўвогуле пра творчасць, што калі творца як чалавек, ён нечым абмежаваны ці нейкія абставіны на яго ціснуць, ён тады пачынае як бы сябе выціскаць і лепшыя свае творы. Дык вось, у тракце гэтага, у той сітуацыі, якой мы жывем з гэтымі чорнымі спісамі, як вось яны паўплывалі і як вы вось на вашу творчасць? Ці лічыце вы, што это лепшыя гады, калі вы напісалі нешта вось фундаментальнае на сваёй творчасці? Ну, халера ведае, это як бы там вам вырашаць. Я не ў восторге ад чорных спісаў, і 8 гадоў не то, што коту под хвост. Яны такія просто, яны былі накіраваныя на, ну, як бы так, не на Беларусь в нейкім сэнсе. Там трэба было там нешта зарабляць, ездзіць, выступаць, ну, звычайна, зарабляць, тут нічога такого нового. Пошукі, ведаеш, тут же ж, я ж все ж таки не спявак пратэста. Але вы спявалі на мітынгах? Спяваў, таму што у мяне, конечно, ведаеш, ну, такі, з добрай кампаніяй, з Некляевым, і бляха-муха, ну вот, ну, ён авантурыст, я таксама вот, авантурыст. Але яшчэ да Някляева? Ну, быў Шосты такі год. перыяд, і шосты год, і другі нейкім сэнсе. Ну, час быў, мне здаецца, такі цікавы. Хацелася б, я б некаторым сэнсе прайшоў усе этапы становлення. Вось. А што тычыцца пытання, я ўвесь час працаваў, увесь час нейкія дыскі рабіў, звязаныя з паэзіяй, перш за ўсё, беларускай паэзіяй ці паэзіяй нашых суседзяў. Таму, як бы, рука ў мяне набітая, мазгі, спадзяюся, натрэніраваныя, як бы так, яшчэ ёсць нейкі там месца для развіцця, для нейкіх там сваіх самаўдасканальванняў. Таму я абсалютна... Час пакажа, як бы, канешне, фіксуецца там твой першы выхад, да, там, як бы, мы памятаем пра Сярожу Міхалка, як бы, што там, першы выхад Ляпіса, потом уже як бы другі выхад, другая хваля Брута. І тое самае, можа, ў нейкім сэнсе маё звязана, там, лірик, ці там крывіўскі, ці там той самы палацаўскі чалавек, які чытаў что-то на ангельском. Дарэчы, вось пры этой чыткі, папярэдні госць наш быў, вам вядомы, я спадзяюся, Пётр Клюев такі чалавек. Так, ведаю Петю. Ведаеце. Вось. І ён зараз стаў удзельнікам беларускага хіп-хоп гурту ЛСП. Ведаеце? Так. Ну, як бы чуў пра, Чуў, чулі. што, пра то, што Петя стаў в ЛСП. Так. ЛТП, ЛТП, ДСП, ДВП, МВД. МВД. Мус. Вось, так вось, пра вас. 92-й год, «Русалка», правильно? «Русалки», 93-й, по-моему. 93-й. Быў яшчэ такі дуэт з Вінсентам. У мяне быў дуэт? Так. То, што мы «Дачакайся матуля» рабілі эту песню? Ці? Так. Ну, конечно, так. І зусім недавно быў такі кавер, дуэт з Беларусь. Песня «Тут», дзе у вас быў куплет. Так. Дык, чаму, ці падабаецца вам выконваць рэп? І ці дапускаеце, што Вайцюшкевіч МС Зміцер запіша рэп-альбом? Легко, як адзін кажа бізнесмен мне. Вот его слово «легко» так гучыць, вот, а вот так можешь? Типа, вот гроши на это есть? Он говорит, легко. І я, ну, не, я разумею, што ўсё там, напэўна, не варта там, быць там, джазавым выканаўцам, але хіп-хоп мне цікава. Я лічу, што я гляджу всякие тыя батлы, мне цікава вельмі. Які апошні батл? Ну, вот Оксимирон или кто там, и там с этим американцем. Дизастер? И с этим, который российский, я их там всех там не фиксирую. Оксимирон классно, мне падабаецца, тым больш ён начитанный, умничка, як кажуць девочки. Плюс яшчэ у яго з літаратуры все вот, якраз таки тое, что там и Маяковский, я думаю, что все ж таки где-то там недалеко прысутнічаў у становленні, хотя як бы у кожного своя история. В маім выпадку я расскажу историю. История такая: у Кракове я сустрэў, значит, на мой концерт у нас быў кіроўца нейкі з Гродно пацанчик. І ён весь час слухаў, значит, песню не «Насосала», а что-то там «Подарили». И я говорю: «На концерт придешь мой?» Он кажет: «Ты знаешь, Витюшкевич, я твою музыку не люблю. Там. Вот когда хип-хоп запоешь, тогда приду». Я говорю: «Ну ты все, забились». Я говорю: «Давай буду там это». Так что невядома, калі это будзе. Але я зараз нешта такое читаю, і нават одна з песен, у меня дома своя хатняя студия, зараз прарэкламірую яе. Я начитываю там вершы новыя, якія зараз працую, Алеся Рязанова і Алеся Ліпая. Вот, як бы, якраз ёсць магчымасць з мікрафонам, з нейкімі там лупамі, все гэта пашукаць, паглядзець, як это. Ну, калі шчыра пісаць, все ж таки надо самому, да, читать чужое, это все ж таки не хип-хоп. Вось я таксама думаю, як вось на вершы менавіта, я доўга думаю над гэтым пытаннем, як можна на паэзію Можно, в рабіць принципе, вот Рабіць все, рэп. что тычыцца зараз хип-хопа, рэпа и это все паэтычныя, як их, рэпавыя батлы, это вся поэзия, это Маяковский супраць Зразумела, але Есеніна, гэта паэзія ці там, я не ведаю, не такая лірычная, як паэзія таго ж Ліпая. Ну, ведаеш, тут як в том анекдоте про фотографа, один другого пытает: «Скажи, твоя жонка брыдкая ці прыгожая?» Говорит: «Знаешь, як свет поставишь». Так і з вершамі, так і як з музыкай. Як до этого поставишься, як ты, что ты хочешь этим сказать. Может быть, ніколі не будзе. Но імкнуцца трэба. Добра. І от якраз таки пытанне у нас зараз трошачкі ад нашых гледачоў. Як ужо анансаванае пытанне ад чалавека з Сямна. Якраз таки, дарэчы, на мінулае пытанне. Які ваш улюбёны рэпер? Не, ну, можно сказать, Эминем. И Эминем. Ну, я думаю, что это все ж таки в некім сэнсе король, хотя я могу быть не актуальный, может, зараз я уже там, это тоже это рэпер для пані трошкі ў годах. А з беларусаў? З беларусаў... Ну, я не могу зараз сказать, что... Ну, мне падабаецца, як читае Віталь Рыжков, калі там МС... Як його звати там? Ну, Ангст. Вось Ангст. нам падказваюць рэдактары нашых ресурсаў. Вось, як бы я бачу в этом перспективу, і уже не раз Віталію, просто ён заняты то боксом, то яшчэ хрен ведае чым, там, самакапаннем, по-моему, апошні час. Я бы вот, такі просто ускочыць у апошні вагон, это можна зрабіць альбом разам з Віталём, з Агнцем. А Не. Вожык? Вожык, я не ў курсе Вожыкаў. Я думаю, что Вожык не в курсе мяне, по-моему. Вожык якраз таки ў курсе. Так? Это вы? Не, гэта не я. Гэта, як сказаў Макс Корж, бацька беларускага рэпу. Ну, ёсць шмат не, справа ў тым, што у нас такая дзіўная краіна, што мы мала пра адзін аднаго ведаем. Вось, як бы, і тут выйдзе на двор, запытай, who is fucking Зміцер Вайцюшкевич. Я думаю, Не, ну, что мы Змітра Вайцюшкевича ведаю. Ну, да, если только мент, КГБшник и кто еще? И Растаман. И Растаман. Ну, весь зрэз беларускага грамадства. Зрэз. Не ведаю. Вось таксама Яна Ярашевіч задае пытанне, з чаго пачалася творчасць і калі пачаў пісаць вершы, песні Зміцер? Вершы, ну, калі Прынцыпе, усё ж такі вяртацца да нейкіх усё ж такі літаратурных маіх. Кніжку я ў гэтым годзе выдаў, і эта кніжка могла быць, і гэтыя кароткія гісторыі мае маглі быць начытаныя. І тое, што тычыцца рытма внутреннего, там прысутнічае, і акцэнты ставіць, это як бы моя задача музычная, і калі там по літаратурнаму падысці да гэтага, то можна сказаць, што хіп-хоп вот-вот из-пад мяне як бы так вылезет. Льет. Да, таму калі даўно, даўно. За польскім часам. За польскі. Не, справа в том, что я спяваў заўсёды, як это, як бы вам сказала Ирина Дорофеева, что петь я любила всегда, эти замечательные белорусские песни. Она так сказала? Да и не важно, какая разница, принципы подобны. Вось. Спяваў я, колькі сябе памятаю, там влюблялся в девок и пел им песню у Забронки. Юля, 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 все равно тебя люблю я. Все равно я не смогу тебя забыть. На весь это как коридор, мне было там 13 годов уже, все, только пачыналася. Вось, а Юля была девочка из Минска. А где та Где тая Юля? Где тая Юля? Где-то 46 годов. Юля, Юле. Прыходзьце на канцэрт, калі вы нас чуеце, 2 лістапада. Так? Вось, а ўжо так сур'ёзна пачаліся мае нейкія памкненні ў часе крыві, таму што калі ўжо ўсё ж такі там разбегліся мы з Юрай Бедронкам, і як бы, вот эта прастора вольная стала, там некая продюсерская, музычная, композиторская, была написана песня «Зоя» на верш Зміцера Лукашука. Зоя, Зоя, Зоя. Мы весь час хотелось им зрабіць что-то с белорусской попсой, потому что весь час эти все народные и голодные спявалі по-расейску и дагэтуль спяваюць, як бы, і им здаецца, что это як бы так не формат, это як бы народ не воспримет. Вось. А мне нават тады уже хотелось, плюс еще и имя Зойка Луцевич, жонка была Пита Павлова, и вось мы ездили в свой час на Нёман, и она играла с нами в волейбол, но была без лифчика. И вот это Давай. как бы так натхніло, она так все раз там, и, ну, Ну, на Нёмане красиво, красиво. На Нёмане. Вы решили, что песню надо написать для Зойки. А вот так появилась песня в 98 годе, которых еще Которых не было. Вось, ну и была першая песня, потым песні, калі ўжо амбіцыі панесліся там далей, я сустрэў выпадкова, уже хацелася сольного праекта падчас працы ў Крыві, хаця Крыві быў у 2000 годзе там лепшы гурт Берліна, там сярод 200 гуртоў, і мы там атрымалі грашовую прэмію і яшчэ магчымасць записывацца ў берлінскай некай студыі, карацей, это было круто тады. Вось і мне ўжо тады хацелася сольных нейкіх такіх сваіх прац, і я зрабіў на вершы Леоніда Дранько-Масюка праект «Цацачная крама». А гісторыю, калі вам цікава, у нас ёсць час яшчэ? Ёсць у нас. До пятницы? До другого На листопада. тэлебачанні, ці это былі здымкі, я не памятаю, Крыві ці Палаца, не, ну нешта было там в канцы 99 ці 99 годзе. Я падышоў да нейкага паэта, якога я не ведаю, кажу: «Добры дзень, я тут маладой выканаўца, вот мне цікавы цыклы». Я уже тады мысліў, што песняры рабілі цыклы, вот, праз усю вайну, типа паэзія Маяковскага, Янка Купала. Я думаю, зраблю я свой унікальны цыкл пра мэблю. Мы вот паэт ёсць, што мы, цяжка пра крэсла написать ці пра стол. И вот кажу: «Леонид Васильевич, может быть, у вас есть там песня про мэблю, или там про стол, про кресло, про шкафу, или там, ну, еще шмат, что там есть. Кухонные гарнитуры». А ён кажа: «Ведаеце, там, молодой человек, мне гэтага няма, но есть у мяне песня про несчастного козла з праекту «Цацачная крама». И вот як бы пачалося з гэтага. Нейкая такая свая гісторыя. Я вельмі яму удзячны, таму што у маім якраз выпадку я скажем, з нічога дайшоў нейкім так дзіўным чынам да беларускага слова в экспедыцыях фальклорных. То бок да глыбінь. А пасля, як бы так, не тое, што вырас, но як бы дайшоў да нечага іншага, да беларускага слова паэтычнага. Пасля праз беларускае слово паэтычнае яно пашырылася на слова еўрапейскае, толькі ўжо там па-беларуску большасць праектаў. І вось гэта мне, як бы это не гучала, так патасна, падабаецца. Як і нашай вось глядачцы, якая задала пытанне, яна чытала кнігу вашу, і ёй таксама спадабалася. Кніжку мою, тут «Простое слово», которое, видать, Відавочна, але яна не пазначыла. Ага. Ну, гэта так, хацелася б продолжение, але вот не так. Я хочу рассказать вам сон. Сон сёння быў? Позавчора. Я его, Позавчора, давайте значит, я одразу два сны я вам расскажу. Буду проиграть, что она обозначает. Ну, другі зараз не узгадаю, но я его записал. Давай. Снится мне Алесь Кругляков с Той самый? Той самый Алесь Кругляков. И мы с ним здесь там идем уже, здесь некие там, какие-то вулица, некая машина. Я кажу: «Алесь, я хочу тебе шчыра запытаться. Вот я хочу поехать в Америку, у Америку, я ще раз. Тебе не здаецца, что я там, ну, частый гость?» Он сказал мне: «Так, за частые гости там». И все, я проснулся. Вот про что это сон? Зараз поглянем. А другі сон быў звязаны з рыжыкамі і з вучэннямі Захад 2016. Это якраз когда была вся эта истерия, и пошли рыжики якраз у верасні. И мне снится, что, значит, некие у небе самолеты, так шмат самолет, причем розные, как в этих мультиках про самолеты, толстые такие, с вачыма, но на каждом самолете сцяг Украины был сцяг, некий американский, то бок это некие наглядальнікі. И они так в некім месте зависли, и потом раз и полетели в розныя бакі. А на мяне з неба так ляціць копейка, Лада, ВАЗ-2101, Самолета? А там дачни, там грибники, значит, в таких шапках, где в очках таких. Ну, нет, вот я самолет только вот летит, я думаю, я так гляжу, думаю, як же это ж машина зараз разобьется. И она так летит, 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 и потом раз, так раз, трошки приземлилась, хоп, и поехала за грибами в рыжики. К чему это все? Короче, першы сон. Але гэта не дакладна. Бо это сонник, нейкі інтэрнэт. Калі сніцца Амерыка, то гэта прага да поспеху. Вось так вось. А Кругляков? Про Круглякова мы ему ў Фейсбуку напишем, не скажем. Вось, а калі вучэнні, то ваши Ну хорошо, грибы. Грибы. То ваш, не, вучэнні. То ваши ворагі нешта там заціваюць. А грибы? Засталося только выяснить, кто Кто ворог. ворагі и что затевали. Ну, я скажу, как-то недокладно. Грибы, рыжики не будем расшифровать. А грибы. Можете браться смело за любые новые проекты. Бляха-муха, вот я это и роблю. Бачите, як оно. Добра. Слухайте, Так я хотел, почекай, ну. я хотел сказать, что я хочу книжку про сны написать. Про Вот сны. мне А. Вот, я б, ну, хотел нават рабіць праграму на радыё рацыі, такая называлася б «Усё роўна ў нашых снах», потому что, як бы, вот я, поэт Некляев написал, а я это все скарыстовываю уже и не першы раз. Але б была б такая праграма, якая вот могла, можна было б там соннік, зноў такі, там, сны, Гороскоп. Гороскоп, сны слухачоў, сны мае, придуманыя сны, фіксуеш, і потым Гадалку нейкім чынам запрасіць. Гадалку запрасіць. Такая заскакивает. Я бачу. Раз уж мы пошла размова про радио. Давай! Была такая программа на Аўтарадыё, я памятаю, я сам слухаў у машыне. Яна была і пасля на Радыё Рацыя. Пасля на Радыё Рацыя. «Простае слова», правильно? «Простае слова». Можаце трошкі распавесці, бо там было шмат таксама філасофіі і не толькі музыка, і размоваў пра жыццё, пра каханне, пра. Я вельмі люблю гэтую. Чаму? Па-першае, ну, трэба было прыдумваць нейкі сабе дадатковую працу. Грошы на Аўтарадыё плацілі мізэрныя, але трэба было вот заодно закінуць какую-то працоўную кніжку. Вось гэта раз. Па-другое, праз гэтыя ўсе напісанні віншавалак і нейкі кантакт з там, асадкай і са словам ужо так бы пачалося маё такое сяброўства з гэтым самым словам. Таму што ўсё ж такі трэба было нешта рыхтаваць, а калі ты робіш на працягу там 3-4 гадоў нешта рэгулярна, ты ўсё ж такі, хочаш не хочаш, ну, паразумнееш. Вось. Это была одна гісторыя на Аўтарадыё. Часам не хапала магчымасці там нешта там падрыхтаваць, просто браў нейкі там календарь і просто дзень шахцёра, давайце вып'ем за шахцёраў. Потым Пілі падчас у студыі? Ужывалі? Не, ну, як бы уже тады як бы всем хочется меня раскусить. Я на Нёман поеду и там себе ужию, мне там хорошо. Чаму я купил 11 годов назад себе хутор, чтобы не ходить по этим минским дорогим ресторанам. Окупается А всё нам это. Приходится. А вам приходится, как бы вы еще молодые. Я помню, как мы с Вольским под филармонией чернила пили. Вот это было те часы, но это были, ну, середина 90-х. І там шмат еще это, і Нарем, і Кася, і, короче, шмат. Вся ваша бригада. Вся Помидор, о, Цыбин, какая красота. Дык што мы про «Простае слова». Потым на Радыё Рацыя гэта праграма там уже мінімум стала віншавалак, а сталі толькі нейкія такія тэмы. Пять тэмаў, ты на тыдзень мусіш іх высмактаць з пальца, придумаць, зафіксировать, і это мне вельмі падабалася, таму што сапраўды, ну, былі такія сустрэчы з нейкімі такімі, і ты мусіў убачыць у нечым нешта, і вот это мне падабалася. Зараз этой праграмы нямашака, і мне вот як бы чешутся руки, чешутся хоть сны. Тут И хотели, ну, узнавіць бы, так? Я бы хотел, и думаю, вот, напэўна, аддамся ой, на Альфа-радио, думаю, шучу. Ну, Альфа-радио. Не, хотелось бы отдаться, чтоб тут вот это слово все ж таки присутничали. Шукаю радиостанцию, такую лояльную, больше-меньше. Свободу. Цікавае пытанне. Але таксама. там зараз этэраў няма. Ну, ён ёсць, але невялікі. Ну, хотелось бы такого, ведаеш, все ж таки Ці ў інтэрнэце зараз можна вельмі так. папулярна ў Ну, інтэрнэце. трэба займацца яшчэ музыкай. Блог, вось будзе Зміцер Войцешкевич, А мне блогер. б хотелось все ж таки трудовую покласти. Вось, хотя как бы и она у меня уже с Аўтарадыё уже там 6 годов лежит без справы, и я не разлічваю на пенсию, я Вы разлічваю платили податок на дармаедство? А я, между прочим, агроэкотурист, уладальнік сядзібы, так что не нормально все. Мы платим податки, между прочим. Небольшие. Добра, давайте мы яшчэ зададим, перайдзем на другой часткі трошкі наша інтэрв'ю. Пра хутар вы уже рассказали. Что там вось цяпер адбываецца? Летом былі канцэрты? Летом были три фестиваля. Джазовый концерт в этом году мы не рабілі. Было Купалле, было Салаўё, это традыцыйна уже четвертый ці пятый фестиваль беларускай паэзіі. І быў фестиваль ці два, я уже не памятаю, что у нас было. Нешта, и Кинемо в этом году новый формат. И Кинемо. мы запросили Ольгу Подгайскую с мужем и с музыками. И вельмі, как бы, так утульна. Народ больш за ўсё прыехаў на паэзію за гэты год, дзіўна, таму што звычайна менш за ўсё прыязджалі на паэзію і больш за ўсё прыязджалі на Купалле. Я гэта не ведаю, з чым звязваць, але тым не менш, вот такі фармат спакойны для нашай сядзібы, потому что быў перыяд, калі мы рабілі 7 фестываляў на сезон, это вельмі шмат. Для ўсёй сям'і, рыбалка, что-то там, я не памятаю, Купалле и то, что я уже назвал, Шансон. І вот я вырашыў, што як бы зашмат. А так там прекрасно. Вот учора я яшчэ там грабіў, сонца свяціла. Рыжыкі былі яшчэ, як это не дзіўна, потому что за 11 гадоў майго там існавання вот столькі рыжыкаў і рыжыкі ў кастрычніку, у сярэдзіне, у 20-х кастрычніка, гэта, ну, Это уже поздновато. Unbelievable, я табе скажу. Incredible, amazing, Incredible. Gorgeous. А что это значит? Прекрасно. Gorgeous. Слухайце, ну я ведаю, что вы все ж таки выступаете на корпоративах. И что, проблема, что это? Нет. Мне Нет, зараз это. Нет, это не проблема, это добра, Ну, что есть. Есть корпоративы, шмат было в этом году. Хто запрасіў? Колькі плаціць ганарар? Ну, по-рознаму. Вяселля в этом годзе было шмат. Як это беларусы пачалі жаніцца. Як бы частка вот моей. Выконваць загад. Нейкія дні народзінаў, нейкія, что там еще, юбілей, фірмы, так далей. Ну, без фанатызму. Мы не супер карпаратыўны калектыў, але мяне запрашаюць, раяль в кустах, Вайцюшкевіч, як бы прыемна, там людзі, там мамы і маладыя таксама, ведаеце, вот пары три, по-моему, вяселля было за сезон. Як бы з задавальненнем і бацькі, і мне уже бываюць мінусовачкі падрыхтаваныя. Вот я так чик, прошу включить, я там подрай мне, и все, все пьяные, счастливые. Ці гулять, дык гулять Микляевскую, вот. Как бы. Ну и, конечно, с гитарой, с оркестром у меньшей ступени, але таксама нешта такое. Без фанатизму. Мы не карпаратыўны гурт. Увогуле я не ведаю, які мы гурт. Так. Почти что концертный. Ну, канцэртны, так. Я якраз такі, вяртаючыся да канцэрта, хочу сказаць, што будзе духавая секцыя, і нам якраз вот з этой секцыяй бракавала на працягу гэтых апошніх гадоў, што не было магчымасці фестывальных выступаў на Беларусі. То бок я спадзяюся на які-небудзь лідабір альбо на які-небудзь піўны фестываль альбо Шаблі, што заўгодна трапіць вот в тым складзе, які зараз будзе 2 лістапада ў канцэртным зале Мінск. Таму што мы, в прынцыпе, ну, не ведаю, наколькі сур'ёзнай канкурэнцыі можам скласці Ленінграду, но з музычнай пункту гледжання гэта ўсё цікава, только што без мату. А видишь? Оно и добра, по-белорусски-то Ну. матом так асабліва и не скажешь. Можно сказать, только без. Есть уже, все сказали. Ну все уже так. Дарэчы, прывітанне вам з Бабруйску. Шлють. З Бора Габруйску, дзякую. Да. І пытанне такое. Вось я недавно чытаў артыкул пра гурт Чайф, які прыязджаў сюды. І пра іхны райдер. Вось мне стало цікава. У іх там райдер, там нейкі там супер там напой, там машины, то сё. А у Вайцюшкевіча што ў райдеры? Што патрабуе гігант беларускай сцэны? Белорусская сцена. Хорошо сказано. Я памятаю, калі мы з Крыві гралі канцэрт у Друскінінкае ці ў Даўгаўпілсе, по-моему, і это быў канцэрт разам з Ляпісам Трубецкім. Вось як бы две грымёркі. Грымёрка Ляпіса, дзе всё там завалено коньяком, уиски, нейкія бутерброды, ну, карацей, Це був там. які год прыкладна? Это был 90, 99, некую газовую ветку открывали. Калі яшчэ Міхалок адкрыта піў. Открыто абсолютно, вось. И мы не кантактавалі увогуле с Михалком, мы толком нават, может, один раз только за руку там віталіся. Вось. А Крыві як бы асобная грымёрка, і там водичка. Я не памятаю, як бы, ну, банкет там был уже для ўсіх, там уже Black Label, все это уже не важно, там мы там что-то. Маринич был амбассадор живы еще тогда, мы с Мариничем, как раз мне визитовка еще засталась от его святой памяти. Ведаеш, абсолютно нам вода на сцене важна. То есть, как бы, уже как бы так, это бытовые рэчы, конечно, классный отель, когда есть, когда ты приезжаешь в добрый город. Ну, все мы до этого моменту не дожили, скажем так, чтобы вот. Но зато зараз, вот наш директор Плавинский, мои музыки просто счастливы заходить в гримерку, там заўсёды нарезано, все есть, и вот как бы я за рулем. Не шкадуеце, што вы Тарнава? Не, мне падабаецца это как бы так. Я могу сказать, что в моем жыцці там был период, когда мы с палацам, ну, таксама связано с технологией. Там весь час палац тады выступал под так званы плейбэк. Вось. И это записанные инструменты, ну, так можно сказать, под минусовку в некім сэнсе. И нават некоторые голосов были записаны, нават некоторые партии саксофоновые были записаны, что можно было просто кривой турецкой саблей выйти на некую там сцену и спокойно. А Хоменко там, там И он там. Вось. Потым быў перыяд, як бы, ну, таму што тыя, хто сочаць за мной, бачаць, што, ну, не ідэал, ну, нормально, я так захаваўся. Так што всякое было, але без фанатызму, зараз это не цікава. Все, что мне цікава, напрыклад, связанное с алкоголем, я могу себе дозволить на Нёмане. Мне это вельмі падабаецца. І то там таксама завтра працаваць, ехаць, грыбы, нейкія людзі прыедуць, пасля там это. Что такое агротуризм? Это не только грошы шуфлем, это еще стелить постели, пылесосить, быть сантехником, быть увогуле таким хитроватым белорусом с вороватым поглядом. Так что быть агратурыстам ці аграуладальнікам — гэта няпростая справа. Вы зараз згадалі пра палац, я вспомню райдер палаца — гэта два тортики. Зараз. Слухай, ну можна здзеквацца, я до Я этого не здзекуюся, это сапраўды так. Я спокойно стаўлюся, ну, можна в гэты райдер нейкім чынам там выставлять. Ну хто ж табе все это зробіць? Так что я маю не про Ну, на то, вялікіх, я маю на ўвазе, на вялікіх канцэртах, ці калі вы едзеце у той же Польшчы выступалі, недавно вы выступалі у Нарве, там. Ну, там заўсёды і так, не трэба райдер, там заўсёды тебе абагрэюць, напояць і Ну, ці трэба быць прасці, з сабой, я з сабой, зразумею. Так, ну, абсолютно. Деньги в кишэні. Дарэчы, а хто прыязджае на хутар? Вось, кажаце, сантэхнікам збольшага. Хто гэтыя людзі? Расійскія турысты? Не, беларускія, Беларускія? швейцарцы, французы, поляки, немцы, белорусы, россияне крайне. Мы находимся не побач з дорогами, автострадами. До нас трэба, ну, як бы так, жаданне, каб даехаць все ж таки. Там 10 километров такой дорожки няпростой. І шмат, ну, як, ну, беларусаў большасць, і гэта людзі IT, гэта людзі нейкія бізнес, розныя, працуюць там уладальнікі фірмаў, ці проста якія на добрых заробках. Вось. З дзецьмі, не з дзецьмі, то есть, як бы, нормальные. Тьфу-тьфу-тьфу. Вот И это. круглый год можно до вас приехать. Круглый год. Поэтому приезжайте, не Якуб, не приезжайте улетку вы спевали. Приезжайте круглый год у Вайтюшки. Ну, яны, я спадзяюся, зараз просто, я ж думаў, што, ведаеш, что такое агро, это бизнес, вся эта история. Это не то, что у тебя там, что выходные некие гости. Ёсць шмат багатых, вельмі класных аграсядзіб, якія жывуць не за кошт аграбізнеса, а за кошт вяселляў, за кошт памінкаў, дзе это ўсё побач, ну, з дарогамі нейкімі, да, там, ці за кошт гаспадаркі фермерской, потому что там сотні гектар, ці нават 10 гектар землі ты іх апрацуй, да, там, як бы, таму, калі гэта толькі ательні такі, ці там это лазня, ці просто вот выйшлі, ах, Шашлычки. як ціха! Вось, гэта одна гісторыя, гэта комплексны такі падыход. Я на сваім гэтым першым этапе за храс і, ну, открывать фермерскую гаспадарку, я уже тады музыкай не займацца не буду. Ну, а нехта там нанять кагосьці там. Быў Для там фермерскіх гаспадарак не, Пятровіч, які мы нанимаем, як калі госці ёсць, мы выкарыстоўваем працу нашых суседзяў, то бок замаўляем у іх супы, галубцы. Па-першае, гэта рэгіянальныя, як бы, вот это стравы. І мы даем магчымасць ім трошкі зарабіць грашэй. Па-другое, я і так фізічна не магу, тому што ўсё ж такі людзі патрабуюць увагі, і калі нават у тебе трошкі больш за 10 чалавек, а як калі фестываль, ты просто можаш там, як бы так, мякка кажучы, быць не в адэкваце, як бы так, тому што кожнаму, плюс дзеці тут яшчэ на нагах вісяць. Вось. Таму это цікавы і непросты працэс. Але мы займаемся. Але вы займаецеся. Займаемся, падтрымліваем і куры, і гусі, і грыбы. Вот учора мне жанчына одна дала на пробу баночку баравічку, а якая ж смаката, вось марынаваныя. І ўжо зараз ўжо кліент ёсць. Индейку учора вот мы там уже порубили, привезли, так что. Вы так смачна распавядаеце, я яшчэ не обедал. Ну. Ці ўжываеце вы сырыя яйкі для голасу? Так, это пытанне там, ці што? Это моё, это я только что придумал. А. Не, значит. Не, я люблю вельмі редко, калі такі настрой, калі свежы хлеб і добры самагон, і уже там трошкі зрабіў нейкіх спраў, можна вот так і з яечкам, это все як бы закуска, і подсолить, і так, таким Подсолить, способом. Толькі да. вот з самагонам в якасці закуски. Зразумела. Добра, пытанне яшчэ ад нашых гледачоў. Як вы ставіцеся да каверу на свае песні? Я не супраць. Рабіць, як бы так, рабіць трыб'ют Змітра Вайцюшкевіча, я вас умоляю, там, як бы, там, ну, кому надо, то есть, як бы, ну, я так специально, я до этого юбилею, это просто пиар таки придумали, что 25 лет, в принципе, это концерт. Концерт человека, якога там не допускали долго Якога не допускали 25. до нейкай сцены, вось, які дай бог дарвецца. Ну и правда, 25 годов было, и шмат что там можно узгадывать, только это, ведаеш, это ж мне потребно только одному, ці вузкому колу. В глобальном сенсе это 25 годов так где-то там с такими, с купюрами, потом, блин, и треба залазить глубоко в голову, каб все это там достать, узгадать, там, коли треба асэнсоўваць, асэнсаваць и так далее. Цікава. Ну, ці варто этим займацца. Пытанне. Пытанне. Пытанне Рытарычнае. такое рытарычнае, так. І давайце ўжо будзем пакрысе закругляцца. Я согласен. Трэцяя частка нашай з вамі гутаркі. Бліц Вайцюшкевіч. 5 пытанняў. Хуткі адказ патрабуецца. Жыве Беларусь ці Беларусь жыве? Беларусь жыве, жыве. У Амерыцы, ну, не атрымаецца. Дзед падышоў да мяне такі 80-гадовы, барадаты, касматы такі. Говорит, классная идея, Беларусь жыве, Беларусь, Беларусь жыве. Асалам алейкум, алейкум ассалам. Но тады, калі ён так поднял так руку, я подумал, что дед еще, видать, в 44-м году не просто съехал в Америку. Главное, как он пальчик вот так один не поднял. Вось. Таму и за Беларусь, главное, как не заминали мы один одному. Не буду рассказывать. И так, и так. Добра. Самая знаковая песня у творчасці Вайцюшкевіча? Можно сказать, белорусская песня «Где мой край?». «Где мой край?». Тры лепшых сучасных музыкі ў Беларусі. Себе не называть. Як? Сучасных, ну, Лявон, конечно, можно абсолютно смело его там называть. Петя еще зарано, видать. Я ему передам. Не, ну хай работает, это что-то, кто еще такие? Як його? Як його звать-то? Который на Евробачении был со скрипкой, с девкой. Рыбак? Не-не. Юзари. Юзари, он классный. Только вот, як бы, не ведаю, до чого привезе його на это, там, пошуки, там, себе самого вот, в вокальном мастерстве. Але працуе, ну, так, сучасно, мне это подобається. Я думаю, що, напевно, некие электронщики, про яких глобальная супольность ни ухом, ни рылом, но такие есть, как. Вось, ну так, скажем. Добра. НРМ ці Крамбамбуля? Ну, в смысле, Выбор. Напой. Я не ведаю, напэўна, Напой. ужо ўсё ж такі крамбамбуля. Крамбамбуля. Мгм. Добра. І апошняе пытанне. Гітара ці кларнет? Ой, бляха-муха, гітара. Гітара. Дзякуй, Зміцер Вайцюшкевіч. Нагадаю ўсім, 2 лістапада, канцэртная зала Менск, 19:00. Вялікая зала. Канцэрт на 1000 з нечым чалавек. З гакам. Прыходзьце, мы вас будзем чакаць. Быў у нас в гасцях Зміцер Вайцюшкевіч, я Аляксей Сапрыкін. Да новых сустрэчаў. Дзякую. Завершить.